Añár nam Jamal. Añí 3 tarík 5 mac 1970 óiyi. Yián añár bafdadar din azori. Añí Rohingya. Añí Arkanor. Yián añár gór. Ibá añár fua. Ibá añár baf. Ibá añár ma. Ibá añár bái. Añáttu uggúa morotfua, uggúa zerfua asé. Añí hospitalot zai dabai gorí nofarí. Añáre iskulot nogolar. Añáre benkor ekaunt kúlto node. Añí thiañ foicár lenden gorí nofarí. Ibá añár bou, uún añár fuain. Yián tuáñr nam de, ibá tuáñr boc de, tuñí Rohingya de, tuñí Arkanor de, iín tuáñr fuain de, yiánor tuáñttu ki sobut asé? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Muhammad Nur, Rohingya Projector co-founder hísafe, Rohingya Project hoó de ibá ki añí onorare boyan goríbolla sair. Rohingya Project hoó de ibá ki? Rohingya koumore bewoton gorí felaiyé, dorbodor gorí felaiyé, ar yiánor fúañti zeduggún insani hók ókkol asé, iínottú yó mahrum gorí felaiyé. Zendilla niki mali hédmot ókkol asé, money, banking service, bankor mazé account kúlon, héndilla héndilla mali hédmot, ar héndilla talimor hédmot, ar héndilla sehétor hédmot, ar héndilla héndilla tejarot ókkolor hédmot. Iín beggúnottú añáráre mahrum gorí felaiyé, iín beggún añáráttu mahrum ói giyói, yiánor ekkán woja óiye de ki buli hoilé, añáráttu identity nái de yiánolla, ziyán niki añáráttu foriso nái. Bormar hókumote ze kucíc gúa lagatar gorér añárár foriso, ziyán niki añára Rohingya de yián, ar yiánor fúañti añí honnúa, añára eggúa manúic hísafe ziyán foriso asé, yiánore añára keéngorí thíka rakíyum, híba óiye de Rohingya Projector moksod. What is identity? Foriso hoó de yián ki? Forisor tofsilor mazé beca beci tofsil ókkol asé, héçe bútore tinnán beci dhoóñr zoruri point edde tofsil asé de yián óiye de ki buli hoilé, ek nombor personal identity, zibá nizor húd identity, nizor zati identity, nizor zati foriso. Dui nombor óiye de social identity, nizor samaji foriso. Tin nombor óiye de legal identity. Personal hoó de ki? Honó uggúa insán duniyar mazé, zettór mazé, wujudor mazé aiyé, híbattú hoó de personal identity táke. Híbar nam ki nam, híbar bafor nam ki nam, híbar boc hodún, híbar cokol hondilla, yián óiye de personal identity. Yar baade óiye de ekkán social identity, samaji. Samaji mani hé manúicottú biya goijjé né, fuain cuain asé né, ar íba samajor mazé hoddúr mortaba raké, yián óiye de íbar samaji foriso. Tin nombor óiye de legal identity, mani kanuni identity, honó ekkán dece de de, yián óiye de identity. Zendilla niki passport asé, héndilla ID card asé, wagaira wagaira zin asé, zibá niki hókumot ókkole de, authority ókkole. Íbar fúañti fúañti, añáráttu ehón Rohingya Project óiye de duwá pointor uore ham goríbolla bóliyore buniyad dhála giyé. Foila óiye de Rohingyar zibá niki foriso asé, íbare keéng goríyore buniyad dhaliyum, keéng goríyore kaim goríyum. Ar dui nombor óiye de identity híyanor zoriya ze manúiccín hédmotottú mahrum óiye, zendilla niki talimi hédmot asé, sehétor hédmot asé, mali hédmot asé, ar héndilla elomor hédmot ókkol asé, iínor mazé añára keéng goríyore join gorí fariyum, yián ar héndilla mouka híinor dorza keéng gorí añára kúli faijjum, yián óiye de íbar moksod. Yiánor fúañti fúañti arekkán asé de yián óiye de ki digital identity. Digital identity óiye de mani electronic identity. Ehón aijkal digital zamanar mazé zendilla niki ehón añáráre duniyaittú namo nicana hótom gorí felair, ar gorí felaibolla bóli kucíc asé. Añára bec ar hom 80-90% sar hará ói giyói, duniyaittú háñsi zaibor thaim aái giyói. Eén woktór mazé añára duniyaittú stateless ói giyói, mani bewoton ói giyói. Aiyédde 10 bosór, 15 bosór zomanar mazé duniyai beggún zendilla niki ehón digital ói giyói, bank system digital ói giyói, héndilla economic system, fonnar system, talimi system, héndilla sehétor system, iín beggún electronic zettór mazé ói zargói. Aiyédde híbar mazé yó honó añára zendilla niki ehón duniyair mazé physical stateless ói giyói, digitally yó honó añára, electronically yó honó añára bewoton ói zaiyum bone, zendilla niki añára ehón duniyai mani nolor, héndilla honó añára electronic zomanar mazé mani nolor bone. Yiánore muntu rakíyore, e project ibár mazé hás gorí ekkán digital identity dibolla bóliyore koumor fottí uggwá Rohingyare kucícor mazé asé. Yián óilde ki buli hoilé nizore nize identify goron, mani Hár uggwá insanottú nizor namman nize rakón nan, nizor zenan boc asé, nizor zenan nam asé, yiánoré ekkán identity. Honó mikká de zaile añí ibá, yián añár identity yián daháibolla, personal identity. Yián honó somaji identity yó noó, ar yián honó legal identity yó noó, honó hókumotor de dendilla noó. Añárar ekkán nam, añárar ekkán foriso, añára keéngorí óre digitalize gorí óre, añárar wujudoré baka rakíbolla, añárar wujudoré zinda rakíbolla buli óre ekkán initiative. Aiyó añára yiáno buzíbolla kucíc gorí, duniyar mazé añárar dóilla aró hodún manúic asé, zentarattú niki identity nái. UN or report mutabeke duniyar mazé 1.1 billion manúic, 11,000 million manúic duniyar mazé identity sára. Mani tarattú honó foriso nái, honó kisímor foriso nái. Na tarattú legal identity asé, na tarattú social identity asé, na tarattú personal identity asé. Hétolla buli óre uggwá insanor wujudoré baka rakíbolla buli óre ekkán personal identity, añí Rohingya, añár nam yián, añár zat yián, en hoiyóre ekkán personal identity issue goríbolla buli óre ibá uggwá lagatar mehénot. Honó uggwá insanottú honó ekkán héndilla zodi identity no táke de óile beci jinisottu mahrum ói zagói. Zendilla niki fonnar hédmot asé, kolejor mazé zon ya online fonna foron, héçe yó héndilla identity ekkán lage. Héndilla one zodi bankor account kúlto zaile identity lage. Héndilla one zodi tejarot goríbolla son de óile, honíkkattú thiañ luwa asé, ya diya asé, ya honíkka thiañ fargara asé, honó ekkán iccu damma tuáñttu hámaha ekkán identityr beca beci zorurot, zennan niki añárattú nái. Ar Rohingya project e híyanore keéngorí óre dibo koumore, híyanor uore ham gorédde. Ze Bormaye añárare aiccá duniyar mepottú buzái felar, héndilla añára zodi Rohingya de yián zodi sobute hagos fonnaye zodi ói zagói de óile añárare házai felai faron, añárare buzái felai faron duniyattú, yián namumkin ói zaibogói. Ei project ibá gorér hone? Bout decor manúic zentara niki Rohingyalla bála bafer hítara mili ar kessú Rohingya ókkol mili zeçé bútore añío así. Ibár mazé táke e project ibáre cúru goríyore Rohingyare keéngorí ekkán añára digital identity diyum, ar híyanor fúañti oinno oinno hédmot ókkol añára keéngoríyore provide goríyum ya muhaiya goríyum. Project ibár mazé hone hone join ói faribó? Foila project ibár mazé zedún Rohingya asé, hás gorí zentarattú honó document nái, honó decor document nái, hítara nize kúde join gorí faribó. Yiánor fúañti fúañti ze Rohingya gín oinno oinno decor mazé asé, zentarattú niki document asé, honó ek decor ya nationality asé, ya oinno honó hagos asé, tará yó join gorí faribó. Kiyólla ibá loiyóre, ubá loiyóre taalluk ar nái. Ibá óiye de añárar nosol zibá asé, ibáre keéngorí óre proof hagos fonnaye keéngorí tákibo, híyanor ekkán identity. Ibá honó decor loiyóre tokkor lodde ya honó decor loiyóre problem óibo de héndilla identity noó. Yián ekkán añár foriso, añár nam ki nam, añára hon zagar, añára hontú aiccí de, yiánor ekkán foriso. Ar project ibár zoriya añára ki ki mouka dorza ókkol kúlibo buli hoilé, number one, banking services. Ehón añárattú zettór mazé ID nái, hétolla buli añárare bank ókkole yián mouka no de, uggwá bankor account kúlibolla. Ebbáittú ebbáire thiañ de feçaite mone hoilé, ya añárattú golot rasta estemal gorá fore, ya oinno honó torika estemal gorá fore, zibá niki legal noó. Tuáñttú zettór mazé identity tákibo, tuáñre zettór mazé bank e sinibo, tuáñre bank e udár dibo, tuñí business goille udár loi fariba, héndilla héndilla mouka ókkol kúlibolla asé. Ar yiánor fúañti health care, manúic ókkol biyaram asé, héçe bútore zendilla niki insurance asé. Ehón bout zagar mazé añárar maincé honó hospital ot zai no farer, ar honó insurance ókkole zentarare niki bosór uggwá thiañ dile, bosór uggwá fees dile, tará uggwá insurance de, híba añára gorí no farir de, kiyólla buli hoilé, añárattú ekkán foriso nái, añárattú ekkán identity nái. Ar yiánor fúañti aró beca beci legal services ókkol asé, zendilla niki honó ekkán decor mazé cóño moño mamala óiye, honó ekkán decor mazé tuáñttú ekkán jinis kina foijje ya luwa foijje, héndilla ekkán mamalar mazé yó tuáñttú ekkán tuñí honnúa de yián sobut dibolla zettór mazé nái, yiánottú añára meherum zettór mazé óiye, yiáno añára keéngorí provide gorí, yiáno sair. Ar héndilla ek zagattú ek zagar mazé lora sora keéngorí óre goríbo, héndilla yiáno dorza kúlit fare. Sual óiye de, e identity ibá zodi dedde óile, ibá hondilla gorí dibo de, hondilla system or mazé dibo de. Ze system gua identity ibá diya zaibo, system híbar nam óiye de blockchain technology. Ze technology honíkkar kabur mazé nái, zentará dibo hítarar kabur mazé yó nái, Hás gorí ubar kabur mazé, zibar niki identity híbar kabur mazé. Híyanor mani endilla de buli hoilé, honó uggwá maincé zodi Rohingya identity yián faiyé de hoilé, mani iba uggwá Rohingya yián zodi faiyé de hoilé, híbar boc yián, híbar e zaga, e zagar híyan zodi faiyé de hoilé, híbattú yián honódin hári loi no félai no faribó, kiyólla loi no faribó de, híba híbar control mazé tákibo de. Blockchain ziba technology asé, ibar mazé uggwá private key asé, private key híba loiyóre zar zar identity tar tar átor mazé tákibo, honíkkar control mazé no tákibo. Zibare niki decentralized ledger buli hoó. To ahérittu hotá óilde, ziba niki Rohingya project asé, iba óilde Rohingyar wujudore keéngorí thikai rakíyum ar Rohingya muúmikká zendilla niki digitally añára excluded ói zaiyum, digital zamanar mazé yó zendilla bank or service asé, héndilla financial service asé, health asé, talimi, online fonná foron héndilla, inóttu yó mahrum no ói fán añára iba buniyad dhailli, ar ibare añára incállah 2018r mazé añára ibar ziba process asé, híba cúru goríyum. Ar baki bad, zeén niki iba keéngorí óibo, hondilla gorí óibo, hínor tofsil aste aste aibo. Iba óilde añárar foila boyan. Rohingya projector co-founder hísabe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.